Ni sa bula vinaka, ni sa bula vinaka na sarasara tiko mai qo na Viti FM Facebook Live. Donu vinaka. Ni bula vinaka tale ga na vakarorogoci keitou tiko mai na retio, na loma ni retio na Viti FM 92.2 FM. Right. Na Dredre Ga Mo Cegu. Donu vinaka. Ena veitokoni vinaka ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Ni sa bula vinaka na domo ni lori vakaitaukei, taxi, na minibus, donu vinaka, ni basi. Vei kemuni na dau sema voli mai na vuku ni lesu na basa, na carrier me sa gole cake tu. Io. Ena veikorokoro ni colo ni noda vanua. Right. Vinaka vakalevu na veiqaravi, vinaka vakalevu na kena mai volitaki tiko na ivoli. Sa bau rawa cake tu na so ni suka, na so ni valawa. Arota. Au nanuma ni sa veitukuni na kena mai vakayacori na basa, na kena sa mai volitaki na carrier ni koro. Na Dredre Ga Mo Cegu, na itokani dau ni veiqaravi, Mika Qalobula qo. Rox Nabuta, ouch mama. Qo na nomuni itokani Mike Radua. Vola tale mo. Io, qo baci Grok na bogi. Au doka tiko na turaga qo. Io, ko ni dau yaqona sivia, dau maleka na veitalanoa vata kei koya baleta dau vosavosa vakalialia. Nikua, kemudrau na turaga, na mataka nikua, right, sa dola kina na bose levu vakaturaga. Sa dina. Sa vakayacori kina na veiqaravi vakavanua, era sa yaco yani na gone turaga na peresitedi ni noda matanitu. Right. Ra sa laki vakayacori vei ira na veiqaravi vakavanua vakaturaga mai Bau. Ni bula saka, ni bula. Vakayacori tale ga na kena lotu, ka sa dolavi tale ga na bose levu vakaturaga. E sega wale ga ni dola na bose levu vakaturaga, rau dola vata tale ga na kena marautaki tiko na macawa oqo. Right. Na Ratu Sukuna Day celebration. Vinaka. Tekivu nikua, Vukelulu Lotulevu ena qai cava sara ena siga Moniti, right, ena macawa mai qo, oya na holiday tiko beka kina vei keimami na cakacaka, vei rau na cakacaka, io, e rau na mai cakacaka. Cakacaka mai qo. Vei kedatou tu na mai cakacaka vata kei. Au na veisureti tiko yani keimami na wekaqu, au tu mai na museum ena mataka. Oi. Na kena, tu tale ga i ka na iyaloyalo kei na italanoa matata me baleta na turaga qo Ratu Sukuna. Io. Ka ni na rawa kevaka au galala. Io. Siko lai vakaraica se lai va Mo vakarorogo tale mada na italanoa ni turaga qo. Sa dina. Io, a raica qo, o koya se qai lesu ga mai kea na siga levu qo. Io. Au tarogi iko tale dua na taro. Io. E yabaki cava a sucu kina o Ratu Sukuna? Koya e sucu, e tiko na noqu camera, au na qai check. 1888. Sa dina. Io, 1888. Au sa via tukuna, au ka tukuna, au iko mai tiko sucu. Au kainaka tiko, da vakavinavinaka ni lesu mai na Ratu Sukuna Day. Baleta o keda qo donuya na kena italanoa. Right. E ikuri ni vuli. Donu vakavinaka. Kila na vei ira na gone, na gauna qo, e dodonu vei keda na itubutubu, da kauti ira mera lai raica ka sarava tale na italanoa mera lai rogoca. Na itukutuku matata baleta na turaga. Vakasarava tiko na itaba gole tiko mai Bau, totoka vakaoti na veivakamenemene vakavanua, e? Io. Na nodra gole tiko yani o ratou mai Lau, e Mike, na siga Moniti beka. Na noa, vuqa tale na ilakolako e gole tiko yani, totoka ni da raica ni ra laki qaravi tiko vakavanua. Io. E tini sara ga na veitagicaki. Veitagicaki. Baleta ni sa vakayabaki era qai sota, na veisemati vakavanua, vakabibi ena vanua vakaturaga. Na kena itukutuku matata tiko qo, ni veisemati ena vanua. O keda qo e tu na noda matanikatuba, e? Donu vakavinaka. Io. Vaka ga na ambassador. Keda ni da lako dua na matanitu. Mataki. Igiladi, iko na, kevaka o vinakata dua na ka me baleta i Viti, iko na lako na ambassador's office mai, ni Viti mai Igiladi. Right. No, mai Uruguay. Io, mai London. Io, vakataka mai New York. Io, na yasana e 14 na noda vanua. Ni basika i Bau, e tu na nodra matanikatuba. Matanikatuba, donu. E warai na qai vakaveitalia mo curu ke, curu ke. Iko curuma ga na matanikatuba. Ko na matanikatuba sa na qai kauti iko ena vanua levu ni. Oi, sa dina. E tiko tale ga na kakana ga eda dau kauta kina ena turaga o Bau. Qori. Ni da gole na veivanua i Viti. Vakataki keitou mai Rarawa Nakelo. Io. Iko na raica tiko so na itaba cawiri tiko na social media. Io. O na raica kina na vakalolo. Io, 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 io. Na neitou ikaukau keitou i Bau. Oi, sa dina. Vica vata tu na mataqali vakalolo e caka mai Rarawa Nakelo, na vakalolo, na laukana tiko na bose levu. Vinaka na veiqaravi, vinaka. Ia, mai Rarawa Nakelo. Sa dina. Levu tale ga na veimataqali kakana da raica. Levu era vakaraitaka toka mai toka na, era na sarava tale ga na Viti FM Facebook page, e. Sa muka levu dina na vuaka. Na itaba kece kei na iyaloyalo ni veika e yaco tiko na bose levu vakaturaga mai na turaga mai Bau. Right. O na sarava na Viti FM Facebook page. Tou laga sara mada na sere kei Bau. Sere qo me nomuni kece sara na veiqaravi tu mai na siga nikua. Kemuni kece na marama kei na goneyalewa ni Bau. Na veiqaravi. O ni veiqaravi tiko mai na turaga, sere qo me na nomuni. Solia rawa mai vei au na domo qo. Ko Bau na yanuyanu, na vanua ni salusalu, moce lolo na kukuwalu, lagata na rosi damu. Na vanua ni salusalu, Molelo, na kukualu, Lalaka, na rosi damu, ena oya, oya we, au mate ga, ena via moce mai kea, au sa dau nanuma wasoma. Vinaka vakalevu sara na Viti FM, Dredre Ga Mo Cegu, da na rogoca mada e vica na itukutuku ni veivoli oqo. Keitou na qai lesuvi kemuni tale mai. Da vakavinavinaka tiko vei Bakers Fresh Breakfast Crackers.